Mis hermanos, excelente, los fucking abejorros con ustedes. Pues si gustamos sentarnos, mis hermanos, vamos a cotorrear un rato, gordo, pásale. Ay, gracias. No me luces. ¿Estás en tu casa, gordo? No. Vamos a estar aquí en la orillita. Mis hermanitos, adelante, adelante. Ya estamos. Toma asiento acá. Okay, no te voy a hacer nada, no pasa nada. No muerdo, nada más poquito. Nada más tantito. No, porque estoy midiendo, fíjate. Pues, a ver, mis hermanos, estamos con... Los fucking abejorros. Pero tu nombre, mi hermano. Sí, ¿cómo? Emiliano. Emiliano. Caleb, un gusto. Caleb. Josué. Josué. Nos faltan dos. Sí. Ey. ¿Por qué? Es que agarraron y el evento pasado dijeron, no, es que me caes muy mal, entonces empezaron a agarrar golpes, el tecladista se rompió un pie y el saxofonista se tronó el dedo, entonces como ya no podía hacer do mayor, pues ya no vino. Sí. ¿Es en serio o es cotorreo? No, es en serio. No, les pegué yo. Ah, bueno, los tuve que separar con violencia. Pues me imagino que tenían cositas por hacer, necesitaban, no sé. Ah, sí, aquí en medio, por A ver.
Sí, pues el- Pues ya el floor manager ya nos anda regañando. Como debe de ser, es su trabajo. Excelente. Excelente floor manager, al rato te pones la pizza. Mira, otra. ¿Otra? ¿Cómo comen? Pues sí. Pues sí. Digo, ve. Pues sí. Una sabrosura, ¿cómo no? Perdón, venimos a entrevistar. ¿no? Gracias. No, pues se agradece el halago, ¿cómo no? Mis hermanos, ¿cómo se conocieron? A ver, cuéntanos. Pues aquí mi estimado y yo compartimos vientre en alguna ocasión. Él es mi hermano menor. Lo Tiene- conozco como si fuera mi hermano de sangre de hace 17 años. Tengo 17 años. Y pues de ahí en fuera la agrupación es de aquí de mi estimado. Él, Sí. él consigue Un- los amiguitos. Este tipo un día llegó y dijo, tengo la batería. Como que yo sé tocar batería. ¿Les puedo ayudar? Ajá. Si quieren, igual. ¿Alguien se lo ofrece? Hay más grupos, hay más grupos. Correcto, hay más bateristas. Ándale. A ver, Bueno, mira, ¿cómo pues llegaste? principalmente llegué porque precisamente hace un año nos salió en el Fotos Google de que ¿recuerdas este día? Hace un año. Pues precisamente nos salió de que hace un año por estos días, de cuando fue nuestro primer ensayo. Con ellos, ¿cómo llegué? El ex guitarrista era mi amigo. Era. Mira, ella. Era. Algo pasó ahí. Cabe recalcar que era amigo. Somos amigos, o bueno, no sé cómo me considera él, Esperamos que pero sigamos siendo amigos. Sí, yo lo considero mi amigo, tal vez cuate, pero ya no. es correcto. Entonces, él me dijo, oye, mi banda no tiene baterista, ¿quieres venirte? Y yo la verdad neta, estaba apenas empezando aquí con los botes, dice mi papá. Entonces, pues, precisamente, llegué y ya de ahí no me fui, ¿sí o no? Bien, Bien. ya aquí se quedó dormido. Entonces llevan un año ya conformados como banda. Sí, Sí. aproximadamente la alineación actual tiene como unos meses, ¿no? Como unos 8 meses. días. Ajá. No, Sí. Desde No, la alineación así como estamos, pues sí, 3 meses. Pero se podría decir que la alineación oficial de los otros 4 que llevamos aquí desde que nacimos, pues sí, ya el año, añito. ya hicimos el año. hace un año, precisamente. El Hace un día, dentro de un año. Sí. Hace un año. Órale. Así. Entonces prácticamente los venimos agarrando en su cumpleaños. Es correcto. Sí. más o menos, sí. ¿Hay sí, pastel? Hay ¿Hay pozole? ¿Hay pozole? Digo, para celebrar, ¿no? Mis hermanos, Perdón, permiso. Fácil. ¿qué género tocan? ¿Qué es lo que tocan aparte de rock en español? pues sería más al indie, el rock en español, sí. Rock y ska. Indie rock ska. ¿De ska de qué? ¿De ska qué rolas tienen? ¿A qué grupos les hacen cover? ¿Tienen rolas personales? A ver, cuéntanos. Aprovechamos mucho el hecho de que tenemos, de hecho, un saxofonista que no es el que no está presente, pero él, El no presente. él toca saxofón, entonces nos hace mucho el paro con los metales. Aquí también mi carnal toca también la trompeta, entonces cuando puede él se ha hecho sus Ok, arreglitos. ok. Tocamos, ¿de qué tocamos? ¿Panteón Rococó? Mascatesta, Mascatesta. escape. Inspector. Inspector, más que nada inspector. Estamos ahorita trabajando en algunas canciones de los Caligaris que también nos gustan muchísimo. Los Sí, sí, sí. Caligaris. Queremos ampliar un poco nuestro repertorio porque... Argentinos, creo. Argentinos, Sí, sí, argentinos. Sí, sí. Queremos ampliar un poquito nuestro repertorio ahorita porque pues obviamente hay que evolucionar como banda, ¿no? Sí, claro. Sí, pero la inspiración viene más que nada de eso de lo movido, nos gusta bailar, nos gusta echar cotorreo, desgorre. Rolas personales. Sí. Sí. Una. Por ahorita, de hecho, Por ahorita una, en el tintero como 70. tenemos muchos en planes. Pero ya está. Nada más es irla sacando Oye, poco sí, a poco. sí. Ahorita, de hecho, en producción tenemos una canción que escribió aquí mi hermano. Es la que tocamos seguido en presentaciones, en la feria. De hecho, el año pasado se la tocamos, la estrenamos. Y ahorita ya la estamos produciendo para sacarla en formato digital. Ah, ok. ¿Ya tienen Spotify? ¿Tú todavía no? Todavía no, Todavía estamos- no. Están en eso. Ahí cuando salga, estamos haciendo eso. De pronto, van a ver que Sí, pronto sí, van a sí. estar ya Por descargados. ahorita así es. solamente Hasta tenemos descarga. esa, Bien, pero bien, bien. todos, de hecho, todos colaboramos en cierta parte. Aquí los músicos echamos de repente arreglos de guitarra, de sax, pero pues todos nos encargamos de la parte de composición. Todos aportamos a la originalidad de la banda. Eso es importante dentro de las bandas, que no solamente haya uno que diga yo soy el creador. Digo, hay un chiste muy recurrente en la escena musical, por ejemplo, con las bandas como Bon Jovi. Sí. Que Bon Jovi lleva el nombre de John Bon Jovi. Como que el ego,
como que el ego no sé, aflora. Digo, John Bon Jovi es buenísimo, pero creo que a la banda le pudieran haber puesto otro nombre, ¿no? Sí, claro. Sí, no, es Bon como- Jovi. De hecho, en un principio teníamos el chiste de que era la banda de Josué y los Josué. Y dice que hay buena banda. José los Josué. Pero no. Por votación no se quedó, entonces. Pero pues, Es Está como- bonito el nombre. Es como lo que estaba con este Fercho, que decía que era Ajá. Jonathan y el guitarrista. Y bueno, como vimos que se estaba sintiendo medio mal, pues bueno, vas primero el guitarrista y Sí, Jonathan. Jonathan, sí. Sí, está ahí también de Confercho igual. sí, Gus. Pero no le gustó. Saludos, Fercho, estamos. Saludos. Espero que también estés viendo en esta. Y estaba viendo ahorita que estaban tocando Nos- los mejorritos. Nos manda un saludote, Manada Morris. Manada que Morris, saludos. es con los que. Estén bien. No sé si sabían, el evento que vamos a tener el día 29 van enfocado para Manada Morris. Hey. Es una agrupación de personas rescatistas y cuidadoras de animalitos, de mascotas. Sí. Ah, sí. Los conocen, los topan, Sí, sí, los sí, han sí, visto, claro. ya han tocado para ellos. No, ya para ellos no. No hemos tenido la fortuna. Pero pues sí, ya nos tenemos conocido, con gusto. No, desconocí ahorita cuál la agrupación, pero la causa pues es algo que no podemos dejar pasar, ¿verdad? Claro, ustedes tienen mascotas. Yo por aquí vi a un amiguito ahí con cara de. Se ve sabroso el gordo. Y está cachetón. Sí, Sí. Wow. Ay, sí, Ahí está, de hecho, sabroso. Yo me entiendo, pero. lo dejaron guardado porque dijo: de esas piernas sale un buen jamón. Es de calidad, esto es premium. Sí. Ah, pues sí tenemos el chiquitín al Rocky. Allá. Al Rocky. ¿Cuántos años tiene el Rocky con Ya está ustedes? viejilla, tiene 10 añitos. Ya le duele su rodilla. Híjole. Es ay, se me olvidó el nombre de la raza. ¿Husky? No, ¿Este? Yo no lo vi. Es un boxer. es un boxer. Es un boxer blanco. blanco. Eso es poco común, pero sí. Pero se ve Ay, tranquilito. chido. Sí, así. Es en edición especial. ¿Cómo llegó Rocky con ustedes? Lo adoptamos desde cachorrito. Ahí cabía así en la palma de la mano, ya es una cosa. Una cosa así. Ya nos ve con. Esto no los conozco. Sí, ¿no? ¿Qué hacen en mi casa? Sí, no, es muy protector, es muy de ese estilo. Así es la raza y es un cachorro a pesar de tener. Sí, tienen mucha energía. Muchos piensan que ese tipo de perros son agresivos, pero no, realmente son bien lindos, bien dulces, bien tiernos, pero eso sí, son muy protectores, Sí, muy protectores. Ya cuando... Los chihuahuas. Esos sí son... Esos son Si de veras. 50% mitad, digo 50% odio, 50% Odio temblor. también. Sí. Ah, temblor. Temblor, sí. Sector. No, dices, cállate. Banda, ¿en qué artistas se basan ustedes un poquito más solistas, por ejemplo? Le hayan tomado un poquito de su esencia o como referencia, no sé. Pues nosotros nos llamamos los fucking abejorros en referencia, bueno, de hecho salió de otro chiste, de que, bueno, todos los integrantes nos gusta mucho la banda Enjambre. Ah, ok. Entonces, decíamos, nosotros vamos a hacer la copia barata de Enjambre, ¿no? Vamos a ser los abejorros. ¿Y no? Y ya llegamos a ser los fucking abejorros, la copia pirata de Enjambre. Pero, a ver, aparte de los abejorros, ¿por qué fucking? A ver, ahí... Sí, debe Sí, de exactamente. Eso estaba más chistoso porque habíamos dicho de que no, los abejorros, y nada más así los abejorros, ¿no? Y para sacar las canciones que íbamos a asegurar sacar, cuando éramos nada más el primer guitarrista y yo, que dijimos, no, nosotros somos poderosos y podemos sacar 8 horas de repertorio entre 2 holgazanes. Cositas. Y ya hicimos la playlist en Spotify de el set de los fucking abejorros. Y así, o sea, salió el fucking por nomás así de... Ocurrencia. Sí. Un Ay. poquito de frustración. Llevan tocando, por acá estábamos platicando con su papá antes de la grabación, pero ya está. Saludos para ellos por allá afuera. Hola, papá. ¿Desde Estoy en cuándo la tele. tocan? ¿Desde qué edad su papá ya les enseñó pues todo esto del rock? Es una historia bien chistosa. Porque todo empezó, mi abuela como que entró a la crisis de los 50 y se decidió comprar una guitarra. Pero pues ella nunca la tocó. Entonces el que empezó a tocar primero esa guitarra fui yo porque yo lo pasaba mucho tiempo con ella. De ahí como que aquí se le pegó la maña de tocar. Pero pues le quedaba muy grande su guitarra. Entonces compraron mis papás una guitarra más chiquita para él. Ponle tú que eso fue cuando yo tenía unos 13. Entonces tú tenías unos 3 menos 6, ingeniero.
7 años, unos 7 años. Ingeniero. Y entonces, pues como que ahí desarrollamos. La verdad es que mi papá fue el que a ambos nos enseñó a tocar la guitarra. Hasta el patrón. Y y a partir de ahí nos seguimos. Pero pues la verdad es que aquí mi hermano pues es el que organizó la banda y todo. Pero él tiene mucha más afinidad. Ambos tocamos bastantes instrumentos, pero creo que él es el como que tiene más un poquito más versátil. Es muy versátil, tiene mucha facilidad para agarrar los instrumentos. A mí no sé si por la edad o qué, me cuesta un poquito más, pero él agarra un instrumento y ya está tocando. Por ahí no tendrás un oído absoluto, genio musical. Oído absoluto no creo, porque de repente me dicen, ¿qué notas Yo les digo, fa sostenido. No toqué nada. Pregúntale a mi papá, no hace caso, entonces absoluto no. Es correcto. Es que al final de cuentas, adolescentes. Sí. ¿Edades, mis hermanos? ¿Mande? ¿Sus edades? Yo 23. 17. 17 igual. A punto de cumplir los 18. Todavía, está Oye. Ay, ¡gordo! No te ventiles tan rápido. Ya vas a empezar. 26, por favor. Es que se ve jovencito, ¿verdad? Sí, yo lo sé, yo sé Es que que. puedo cantar igual. Ya me perdí con el Fercho. Ah, pues paloma, ¿cómo no? Muy bien. Pues acá mi compadre sí tiene voz, sí. Bien. Se ve que sí. Ay, eso no la. Está viendo, Muy bien. Banda, a ver, hola mi niña, por ahí les marcan. Gracias, hija. Dentro parte del staff de Zona Hidalgo Sí, sí, Radio. sí. Saluda a la cámara, mi amor. Como ven, cargamos con staff. Por favor, no nos vayan a acusar de explotación infantil. No, nada. También Eso tienen mi celular. están bien pagadas. Les pagamos con chocolates y dulces. De modo, cuando tú Sí, sabes. esa sonrisa quiere decir que ahora tengo que comprar. Pues sí. No, Por algo los Ya se traes, ilusionó gordo. un poco. Cuando sean papás responsables, déjenlos con los abuelitos. no quisieron. Nosotros también queremos chocolate. También están Ahí está tu chiquitos. papá. Papá. Banda, en esta cuestión de pues volverse una banda, yo sé que han tenido sus altibajos, cosas buenas, cosas malas. A ver, cuéntenos algo que ustedes digan, oh, quiero volver a ahorcar a este canijo, a matarlo, a cachetearlo. Pues creo que más bien hemos tenido mala suerte con los guitarristas, pero... A ver, cuéntense. Todo ¿Qué te- empieza desde A ver. A ver, ¿cuál? Pues verá, no sé si Josué hace rato se acuerdan que les menciono con el que formó la banda, el primer guitarrista. Ajá. Muy bien, pues todo empieza con ese guitarrista. El guitarrista en septiembre, cuando nos tocaba nuestra primera tocada en la WASH, que se considera oficial, por así decir. Fue la primera. Ok, fue nuestra primera. Ok. Como el nombre de los fucking abejorros. Además de que no se aprendió correctamente los solos de guitarra, todos decían de que no, pues es que se escucha como medio chistosona, ¿no? Y pues ahí dijimos, dudamos sobre la capacidad sobre ese guitarrista, sin mencionar nombres, porque dijimos, de verdad, todo lo que nos cuenta es que nos contaba, yo toco desde los 8 años, se lo juro que así decía. No, Pero no parecía así. yo estuve tocando guitarra en la orquesta sinfónica. Así dijo, se lo juro que sí. No, no es cierto. No Sí, di los nombres. le puede pasar nada. Pues ahí le Por va. algo No advertimos. es cierto, no. Advertencia. Entonces, lo que sucedió con este guitarrista es que cuando nosotros tocamos en la feria de aquí de Sagún, un día antes, no mentira, sí un día antes Sí, un día en el antes. ensayo, faltó porque se había ido de jarras mojarras. Entonces dijimos, a ver qué pasó, no puede seguir con esta actitud. La dejamos pasar porque era nuestro amigo. Hay primer problema. Sin embargo, pasando el tiempo, nos dimos cuenta de que además de que faltaba los ensayos, llegaba súper tarde, nos aprendía las canciones y dijimos hasta aquí. Entonces, ese fue nuestro primer guitarrista. Ya después, entre mediados, ¿cómo estuvo cuando llegó este señor? Pues hagan de cuenta que un día estábamos así ensayando, cuando eran nuestros inicios, que todavía tenemos como atril de micrófono, todavía tenemos un tubo de baño. Entonces ahí andábamos tocando en el ensayo, y agarra y tocan la puerta así de que... Y decimos, te hablan. Y ya, porque era su casa, ¿no? Ah, sí, era mi casa. Entonces, te hablan, ya llegaron tus papás. Y abre y dice, este no es mi papá. Obviamente. Pero no es mi papá.
Mi papá tiene más pelo, dice. No, yo por algo advertí que nos iban a funar, pero ok. Muy bien. Y ya, ¿no? Y abre y dice así de que el señor que no diremos nombres, pero claramente va a saber quién es. Ojito. Ojo. Entonces agarra y nos dice, oigan muchachos, están bien chavos, ¿no? Yo los escuché desde hace rato, yo soy acá su vecino Spider-Man. Y yo toco así guitarra bien chidote, ¿no? Yo he tocado así de que con Panteón Rococó y Van Halen, no sé, algo así, ¿no? O sea, sí, igual se alucinaba, ¿no? Sí, así veré. Y pero teníamos ya la experiencia anterior de que una vez nos invitaron a un grupo de ska, al saxofonista y a mí. Y ahí lo habíamos conocido, pero era como que muy X, porque además nunca se armó eso. Y dijimos, mira, sí toca chidote, ¿no? Y ya, dijimos, no, pues sí, vente, a pesar de ser 15 años. Sí, como 20 años más grande que nosotros, ¿no? Ajá. Sí, no. Y pues ya, ¿no? Pero como que el señor de 30 se comportaba como un señor de 12, entonces... es que será 30. Sí, entonces en algún punto nos dimos topes con la pared y nos dijo, no muchachos, es que esto ya no se puede. Y le dijimos, no, pues ya no se puede contigo, y lo tuvimos que sacar. Yo creo que en ambos casos lo que falló mucho fue la disciplina, ¿no? De ambos. Sí. El hecho de, por ejemplo, el primero tenía mucho el detalle de que no asiste a ensayos y eso. Por ejemplo, decíamos, vamos a dar tal evento, vamos uniformados de un color verde, ¿no? Que nos gusta. Sí. Y siempre iba de otro color, o sea, de rojo, real, literal. Ser el líder. Quedamos el evento que tocamos aquí en la Feria de Sagún de vamos a irnos todos de negro con verde. Y llegamos así todos hasta que vamos a llegar a Emiliano, zapato. Ay, ya dije. Ya dijo, no. Métele el Está en vivo, ¿cómo que? ni modo, ya se fue. Nadie sabe que se llama. Bueno, saludos. Donde sea que estés. Bueno, y Ya deja de migajear. Pero llegó con zapatos rojos, gorro rojo, sudadera roja y dijimos, oye, mi hijo de tu... ¿Qué te pasa? es parte de seguir las reglas, ¿no? Si se busca una armonía entre grupos, pues Sí, claro. respetar las reglas, ¿no? Sí. Y del otro muchacho, pues la verdad no... A mí no me agradó la parte de que nos dejó tirados en el último evento que tuvimos con él. Sí. Y pues ya por eso tomamos la decisión de simplemente apartarnos. Es que al final de cuentas muchas personas piensan que el artista es un desgorre. Realmente el artista debe de ser disciplinado, debe de tener congruencia. Sí. Digo, tal vez en escenario o mientras uno está actuando somos una cosa muy distinta, pero dentro de los ensayos, aprenderse las canciones, hacer una buena mancuerna, ahí es donde se debe de notar la disciplina en el equipo. Exacto, ser profesional, ¿no? O sea, como el hecho de que estamos... La gente viene a ver un show. Viene a que nosotros les demos una demostración de lo que hacemos. A final, pues los problemas que tengamos nosotros internos es muy aparte de lo que la gente tiene que ver, ¿no? Sí, exactamente. Y desgraciadamente este caso de indisciplina casi siempre se ve en la música. Es cuando más artistas indisciplinados hay, porque piensan que nada más agarrar una guitarra y saberte unos cuantos acordes pues ya te hace guitarrista o ya te hace músico, cuando realmente ser músico es un mundo grandísimo. Entonces, pues por ejemplo, en la música pues no tan solo saber tocar, sino también saber leer que la tablatura, la partitura, modulación de voz, colocación, todo eso lo que viene siendo el canto. Entonces, pues desgraciadamente muchos pseudoartistas, músicos, pues se quieren lucir, y eso es lo que les pasó a ustedes en dos ocasiones. Ahí, No, de estar soportando. Bueno, ¿cuánto aguantaron? Yo todavía Sí, ¿cuánto aguantaron? Realmente, ¿cuánto aguantaron con cada uno? Con el primero aguantamos, espérate, Agosto, año, a partir de julio, agosto, septiembre. 5 mesesotes. Y con el segundo... y el segundo lo fue a reemplazar según. Entonces con ese aguantamos... 3 meses, 4. No, más.
1, 2, 3. ¿Cuándo llegó? 5 mesesotes igual. Fueron 10 meses aguantando en disciplina. Sí. Un Yo zapatado dije que de... desde la primera ya es como, ¿sabes qué? No, Es que dijimos. Y más el ingeniero estaba chiquito. Es que lo consideramos precisamente como nuestro amigo. Entonces decías, ay, pues que se pase esa ya, pero que no se pero vuelva. ya, pero... Sí. No, no era malo, la verdad tocaba muy bien. A mi gusto tocaba bien. Pero esas actitudes de berrinches. De divos. No me. Bueno, a mí no me agradaron. Sí, no, esa actitud de divo, de sentirse la estrellita, como que eran las que molestaban. Sí, un poco sí. ¿Y alguna historia, alguna anécdota graciosa, chistosa, que digan, por esta razón somos nosotros? No, Bueno, pues, ¿Qué se nos ocurre? pues apenas una anécdota muy agradable que tuvimos fue que fuimos a dar una tocadita a Tulancingo y lo tocamos, bueno, lo tomamos como Una antes y un después. Ajá, un antes y un después de nosotros, ¿no? Como ya el grupo formado como está, donde nos sentimos cómodos todos con los que estamos, como tocamos y lo que hacemos, ¿no? Entonces como que todo el tiempo nos fuimos, aquí mi amigo Emiliano nos fue contando unas bellas historias y íbamos bastante entretenidos. Como que también el regresar de noche ya con la música, ya con un pendiente menos, como que ese ambiente de frescura, ¿no? De calor se siente con la banda, eso es lo bonito. Algo chistoso que se acuerdan ustedes. Algo chistoso. Algo chistoso que no tenga que ver con errores de músicos. No, también los errores se cuentan porque... Es que ya sería quemar a otras dos personas. ya quemamos una. Ah, no, yo no. Tú sí. Uno. No, precisamente Salud. tuvimos apenas un evento, bueno, no apenas, ya tiene rato, en el centro de desarrollo. Yo también me dedico a la ingeniería, trabajo en la industria por acá. Y ese día me acuerdo que trabajé en la noche. Entonces, pues venía todo desvelado a la tocada. Aquí mis amigos venían igual como que destanteados. Y fue un día que aquí mi Emiliano se puso un traje de abejorrito. Porque compramos una butaca. Es que eso estuvo muy chistoso porque yo le dije, oye, estaría increíble que para el show salieras con un disfraz de abejorro. Sí. La cosa es que nosotros vimos en Mercado Libre que el disfraz de abejorro era para un adulto. Ajá. Cuando llegó, venía en una caja de este tamaño. Entonces, era para un niño de 3 años y se lo intentaba poner. Entonces, continúa. Esa toca pues en particular sí no nos agradó demasiado. Ya viendo los videos, como que pasa eso que en el escenario como que te sientes más presionado de la atención visual y todo, y piensas que estás tocando mal. Viendo los videos después, creo que no tocamos tan mal, pero como que todos íbamos, yo iba todo desvelado. Aquí mi amigo como que también se le estaban cayendo cada rato las la circulación con el traje. por el traje. Quedó todo partido de la espalda. Sí, como que Todo chida la experiencia. sí, estuvo, más bien como que esa fue una lección que aprendimos de que no... Nada de trajes. nada de- de disfraces, botargas. Aprendimos la lección de que no vamos como a hacer algo nuevo, tal vez, ¿no? O sea, como a repetir lo que ya íbamos haciendo una y otra vez, sin la menor cantidad de variantes posibles, porque si no, valemos que... Pues, por ejemplo, hay una banda de metal, de heavy metal, se llaman los Heavisaurios. Fucking abejorros. No, perdón. Sí, claro. Los Heavisaurios. Sí. Es una banda de Y traen- metal. vienen con sus Y se visten de Esos dinosaurios. Exactamente. increíbles, traen hasta sus máscaras de Sí, dinosaurio y todo. Y Exactamente. los niños. Entonces sí, realmente se pone muy Aquí no. muy chido el desgorre con ellos. Creo que son chilenos y son buenísimos. Hay una, bueno, ellos son, por así decirlo, no copia, porque no considero que sea una copia, sino una extensión de otros Heavisaurios, pero ellos creo que son noruegos, no me acuerdo de qué país son, y también tienen el mismo performance de vestirse de dinosaurio. Y por ahí hay varias bandas que utilizan el mismo factor de vestirse de algún animal y tocar. Por ejemplo, hay un video muy emblemático de Mago de Oz, aunque no me guste. Mago de Oz reciente. José Andrea es otra era. La era de José Andrea es otra cosa. Por ejemplo, hoy toca Ser Feliz. ¿La han visto? ¿Han visto el video? Se visten de los personajes del Mago de Oz y están tocando. Y también el video está chulada, está bonito. Sí. Entonces, para conectar con el público, pues no sé, pueden volver a intentarlo, pero ahora ya no con trajes de 3 años. Un traje completo. Sí, la Ya. parte del performance también nos agrada mucho. También tratamos de hacer como ciertas interacciones con el público. Luego toca público difícil, pero siempre intentamos como dar ese plus. Hey.
De que, con la manito arriba, mi gente. Y aquí de hecho Emiliano es muy carismático, o sea, tiene mucho ese de... La mucho facilidad de interactuar con la gente. Tiene mucha la facilidad de que no le da pena salir al escenario y decir aquí. También aquí, él es muy introvertido, pero en el escenario se desconoce, entonces es una bomba. Es lo que se nota, que es la chispa del juego, del desgorre, digo. De hecho, ahí en las reuniones, pues ya vi que te quedas así con cara de, quiero decir mi ocurrencia, pero mejor me espero. Como yo vayan a pensar mal de mí. Ahí estábamos los tres en la esquina, como los graciositos de la clase. Los chamacos. Lo que ustedes digan, lo que ustedes opinen. Así tipo clase de profesor. Ajá, sí. Nosotros tres allí en la esquinita. Ya hasta la vela se le salía y estaba de, aguántate tus tonterías, aguántate tus tonterías. Estás en vivo. No, ya le iba a tocar el muslo 3 veces. Sí, luego se ve esa sinergia y es lo bonito en las bandas. Cuando realmente es la comunicación no verbal entre los mismos artistas. Es prescindible y más para una banda de rock. Sí, correcto. Pues ya saben, por ejemplo, si el baterista ya está cansado, no sé, ya buscan la forma de cambiar por otra rola, más relajada para baterías. Exacto, también como que eso de que nos conocemos, o sea, ese clima es muy, muy caliente. Entonces. ¿Y quién les consigue las tocadas? ¿Quién les consigue los eventos? El manager, el líder, Es el manager, el líder, todólogo. El todólogo. Es que como no tengo nada que hacer, luego ahí ando en Instagram buscando y me encuentro cosas. ¿Alguna vez han tocado para, no sé, eventos como 15 años, bodas? Sí, pues apenas el fin de semana pasado, una bonita familia de allá de la colonia de Hidalgo, es la segunda vez que nos invita, ya nos Si nos llegan a ver, un saludote, los amamos. Nosotros los queremos muchísimo. Gracias por invitarnos. Saludos a Fer y a Alan, que fueron los compañeros a los dos que nos invitaron. Y pues sí, nos ha tocado. Por eso también queremos ampliar un poquito más el repertorio para canciones más de fiesta, más como tipo más conocidas. Más batucada. Porque un poquito el indie pega, pero pues es muy poco comercial. Sí, ¿no? claro. Y Por mucha ejemplo, gente la conoce. Pueden tocar de los fabulosos Cadillacs en algunas convincillas que ellos tienen que están chidas. Sí. Para ir amenizando, para que la gente se pare a bailar. Porque al final de cuentas, yo siempre lo he dicho, rockero que no baila cumbia, no es rockero. Oílo. Yo sí bailo cumbia, gordo. No, que reggaetón, ni que eso ya son blasfemias tuyas. ¿Sabes qué? Se está riendo por algo. Aquí nada más me quieren quemar a lo puro, pero no se crean, banda. Yo el reggaetón es dolor. Por favor, por favor, ¿qué? ¿Con Fracho no? ¿Con quién fue? ¿Tienen los videos, gordo? Ahí está. ¿Tienen los videos? A Ahí ver, está. si No, los no tienen, tengo. si los tienen, súbanlo. Pero hay dos testigos, el bar dice, hay dos testigos que te vieron. Tráelos, a ver si sí. Pues no, yo reggaetón no. Estamos haciendo tres. Géneros musicales que a ustedes más les lata, les guste. Pues creo que compartimos algo todos, y es que somos muy melómanos. Nos gusta todo, suena súper redundante, ¿no? O sea, que siempre lo dicen todos, pero nos gustan todo el tipo de música. Pero por lo que tratamos de hacer siempre es rock, ska. Tuvimos también una agrupación de cumbias, de salsas. No pegó. Pero nos gusta también mucho el blues, el R&B, también a mí me gusta mucho el house, tengo también mi mezclador, yo me dedico más como que a la parte digital. Ah, sí. Todos nos gusta mucho, pues todo. Ya está reggaetón. Ya ves, así hay gente que le gusta y lo aprecia. Cállate, gordo. No me calles en vivo, ¿eh? Pero sí nos gusta de Estabas todo. bailando, pero para la No, próxima, mira, a ver, grábamela. Para la próxima Para que graba, a veas ver que si es cierto. y lo voy a subir, se lo voy a mandar a todos. No, quémame si es cierto. No, tus mentiras, gordo. Sí, pues es que hablamos me haces enojar y tengo que controlarme. La canción se la sabe Toto, la de Bailame. ¿La de qué? La de Bailame de Wisin y Yandel. ¿Quién es ese? Ay, por favor, ahora sí. ¿Quién es ese? Pues sí, yo. Sí, ¿sabes cómo estamos bailando? No me saben con quién te dices. Ya me voy. Entrévistalos tú, gordo. No, ya. Muy bien. No, ustedes. señora. Ahora sí que. ¿Cuál es el mensaje que ustedes buscan llevarle a la comunidad aparte de la música? Porque al final de cuentas, como agrupación, deben de tener un impacto social. No No lo había Hola, pensado, dice. Pues también nos enfocamos mucho
yo bueno, es la primera banda en la que estoy, pero yo tengo un proyecto individual también. Ya no lo he hecho, tiene mucho rato. Pero lo que siempre hemos tratado de enfocarnos todos, y creo que viene el espíritu desde allá, desde siempre, es apoyarnos a la escena local. De Hidalgo, de Sahagún. O sea, siempre estar unidos como banda, como bandas, apoyarnos entre nosotros. La verdad es que la escena de aquí ha sido muy cálida, como son puros chamaquitos de edad, ¿no? O sea, sí, exactamente. Yo soy el vejete. Pero ay, cálmate, ¿qué quieres decir aquí al señor? No. Sí, ya me sentí viejo, güey. Sí, no. Pero ellos como que tienen mucho la convivencia, la parte de apoyarse. Eso es lo que queremos transmitir, que seamos. Y aquí yo le decía a José que dijera como la parte de su otro proyecto, que es Vax, que es también sí, buenas tardes, yo soy Josué Saga, soy del grupo Tercero B. No, pero pues sí, si por ahí nos ven más artistas, igual ahí tenemos un proyectillo de cultura musical, se llama Vax Cultura Musical. Pues más que nada no es con fines de lucro ni nada, de hecho a veces hasta le perdemos por hacer eso, pero lo bonito es fomentar la música más que nada porque es lo que nos gusta, pero igual todas las artes, porque hay aquí por la zona muy mala visibilidad a las artes. Yo lo que he visto es que la gente, por ejemplo, a veces no apoya tanto como uno quisiera. Y hay mucho talento. Sí, ya hay demasiado talento. Hay muchas banditas con las que luego convivimos. Igual, pues, hay del Cebestias y de la UEH. Ahí luego... Cállate, gordo, tú ni entrabas a clases. Ahí luego convivimos y pues se siente bonito de repente convivir y decir, oye, ¿no conoces a alguien que toque la batería? Y decirle, nada más hay 2 bateristas. Y pues así, ¿no? Pero sí, más que nada, pues es... ahí si quieren buscar Vax Cultura Musical en Instagram. La parte de dar difusión, de convivencia, que todos se sientan a gusto. Porque luego muchas veces como que cuando empiezas como amateur, el pánico escénico te invade. O sea, el pensar, ¿qué van a pensar de mí? ¿Qué voy a hacer? Eso, para empezar, es una idea que te tienes que sacar de la cabeza. Y cuando tengas clara qué es lo que quieres hacer, pues estamos para... Sí, ya me caí, ya me tropecé. Sí, pero siempre es cosa de levantarse y pues damos difusión. Seas pequeño, seas grande, el chiste es que todos nosotros nos apoyemos. Sí. Y sobre todo ser buena onda entre todos, porque es algo que me cayó muy mal de una persona que no voy a decir ni de qué banda ni de dónde, pero le tiró a otra banda. Entonces, aquí no hay espacio para las malas ondas. Yo creo que todos debemos de convivir, ser amiguitos entre todos los músicos. Y si por ahí tú sabes que le estás tirando mala onda haciendo de una banda a otra banda, no lo sigas haciendo. Y déjala hacia abajo. Ya se puso temblando el coraje. Quería decir el nombre, de veras. Otra vez. Nomás no digo el nombre porque no me lo sé. No me acuerdo. Mejor que al guitarrista. Hermano, ¿banda favorita o grupo favorito o artista favorito? ¿Yo? Sí, tú. Mi banda favorita. Sí, linda, Aparte de los fucking abejorros. Bueno, pues a mí me reencanta precisamente Enjambre en primer puesto, así. Ajá. Bueno, no soy fan, sin embargo me gusta mucho. Pero de una banda que sí estoy fan es System of a Down. Soy increíblemente fanático de System of a Down. Me sé de que la fecha de nacimiento del abuelo de Ser Shaken y así, ¿no? Pero sí. Obvio. Ay, muy bien. La fecha de salida de los discos, nacimientos de los personajes. Metalero de los 2000 entonces. Ahí es. Metal alternativo. ¿Es de los 90? No, es de los 2000. ¿De los 2000? Sí, ¿verdad? Esos son los Bueno, o sea, su primer disco y se hicieron en la década de los 90, Sí. pero pegaron ya cuando era la década de los 2000. Exactamente, sí. Sí. Por eso se considera metal de los 2000, de ese nuevo auge de lo que viene siendo los nuevos... Metal alternativo, no el metal. el nu metal. Ujú. Se está olvidando ahí el término, pero sí, exactamente el nu metal con el Concord, Limp Bizkit, Rage, bueno, no es más tarde. sí. Entonces, bueno, hombre, qué buena banda. Mi hermano, Mira tú. Hola, buenas tardes. Pues yo generalmente escucho más música en español. A mí me gusta mucho disfrutar las letras, sobre todo. Siento que es muy bonito ese arte de combinar la letra con la rítmica de la voz. Y siento que es muy bonito disfrutarla todavía más en tu idioma. Yo mis máximos exponentes de la vida son tal vez un poquito disparejos, pero Enjambre igual. Silvio Rodríguez y Michael Jackson. Yo creo que son... Sí, nada que ver con... Sí, nada que ver, pero son mis top 3 de la vida. trova cubana. Sí. Uy, sí le pegas a la trova, sí. Igual hay algo. Algunas de Silvio Rodríguez hay de... Ahí. Gaviota, sí. ¿Tú, mi hermano?
Yo pues soy un poquito más, desde que tengo memoria, me he sido como que más apegado al psicodélico. Bueno, me gusta mucho mi top bandas. Drogadicto. Yo soy un poquito más de inglés. Es Gorillaz, Tame Impala, y ya en español pues me pego un poquito más a lo que es Enjambre, también me gusta mucho, pero más como el estilo, pues sí, 2000ero, Zoé también eso me gusta mucho. Todo lo que es también la nueva era de Ed Maverick, lo de ahorita que está haciendo. Ajá. Lo de Una nube en el jardín también me gusta mucho. O sea, es como que súper psicodélico. Jugar con los pedales, ese juego que tiene, es lo que me gusta. Y como produzco también, esa parte también como que me influye mucho. Ok, entonces puedo decir que es una chile, mole y pozole de diferentes géneros. O sea, Sí. prácticamente es un mole. ¿Saben por qué es un mole? Sí. Porque trae de todos los chiles. Exactamente. Trae de diferentes chiles, lo que viene siendo su concepción musical. Sí, eso siento que nos da como que mucha apertura para experimentar, para trabajar, como que nadie se cierra a una sola cosa y todos metemos metemos nuestro granito de arena para hacer una canción. Sí, formar más bien. Sí. Es como cuando combinas todas las plastilinas de un solo color esperando que salga un color arcoíris. Y sale café. Todo ahí. Esos son los fucking mejores. Es un buen experimento lo que se traen entre manos, en pocas palabras. Sí. Apertura con otros artistas, no sé, que quieran sumarse a su banda, no sé, músicos que quieran integrarse, ya no más guitarristas, pero tal vez otros metales, no sé, violines, aires, no sé. Pues creo que, bueno, nos consideramos que los 5 que estamos muy completos porque creo que cubrimos cada área necesaria. Es lo que luego dicen, estos hijos de la traen de todo porque pues somos la batería, ni modo que no. Bajo, guitarra, teclado. Sí. Teclado generalmente es el que nos teclado. apoya mucho porque ahorita no está, desafortunadamente, Percy, pero él nos ayuda mucho con los armónicos, o sea, él es el que hace el acompañamiento. No dependemos de otra guitarra, por ejemplo, porque él es el que hace esos acordes y los arreglitos que quedan, que en un sintetizador son muy diferentes. Sí, claro. Sí. Pues Y banda, aparte- estamos ya por terminar la entrevista. Antes de dejarlos con unas últimas 2 rolas, compártanos sus redes sociales para que los vayamos siguiendo, tanto las personales como las de la banda. Mi hermano, Voy. déjenme acuerdo. Se disoció bien gacho, ¿vieron? Disociado, les mira, aquí está la familiar de repetición. Sí, va a ser un medio kilo de boles. Literal mi Instagram. No tengo Facebook porque me lo borraron por andar diciendo cosas bonitas de la querida presidenta. Pero Cállate, nos van a tirar el video. pues precisamente, pues mi Instagram está como _e.ml0_. Y ya, pues de los abejorros, pues ahorita que se los diga acá los muchachones, hermano. Bien, ahí vamos. A ver, vas tú. Pues a mí me pueden encontrar en Instagram como Dats_KLP. Es mi nombre artístico, pero pues también estamos con los fucking abejorros en Instagram. Sí. Yo estoy en Instagram igual como jos.alzx y y ya, y pues las redes sociales en general. En TikTok e Instagram estamos bajo el mismo nombre, los_fucking FCKEN. No. IN. Los_FC King Abejorros. Abejorros _bajo, sí. Oye. Si no, pues ya ahí nomás pongan los que tocan feo y ya así salimos en y ya salimos ahí en Todos. TikTok, Instagram, en Facebook. Bien, gracias. Batch Cultura Musical para dar promoción a todos sí. tus proyectos. Si eres un artista pequeño que no sabe todavía cómo salir, nosotros te podemos apoyar. Bien. Hay un chiste que me encanta del buen varón Insulini, por allá un saludote al buen varón. Me encanta mucho lo que él trae junto con los espantafuegos. Muy buenos. Que dice que el único que puede decir que está tocando con la peor banda creo que de Aguascalientes ustedes se pueden presentar igual. Somos la peor banda de Ciudad Sagún, Tepeapulco. Bien. Y así nos encuentran. Exacto. Pues, Bueno, ¿algún mensaje que le quieran mandar a las personas que se dedican al rescate animal, especialmente a Manada Morris? Sí. O invitarlos también a que se sumen a la labor que ellas tienen de trabajar con esos animalitos, donar o incluso adoptar. No Sí, sé, justo. ¿algún mensajito que quieran mandar? Pues Adopten. Adopten.
No compren. Den croquetas, no envenenen perros. Si alguna vez envenenan a algún perro, ojalá y ustedes mueran de la peor forma posible. Tal vez eso no lo debí decir, pero que Sí, como Pedrito. pero soy todo lo contrario a Pedrito Sola, ¿ok? Por otro lado, vayan este 29 de agosto. 29 de agosto. 29 de agosto, vayan ahí a apoyar y Están tocando a las 4 de la tarde, creo. A las sí, 4 o a las 4. Sí, a las 4. Es una causa muy noble, de repente uno como que no sabe cómo apoyar, pero pues creo que es una muy buena oportunidad para asistir, escuchar buena música, apoyar a la causa que es muy noble, rescate, adopción, pueden desde adoptar, desde donar, desde ir simplemente al evento, consumir a quienes van a estar en sus stands, simplemente que es una gran forma de apoyo. ¿Ah, qué? Sí. Ya está pensando de. ¿Qué llegaré a cenar? ¿Qué? ¿Será pantalón porque ¿Pedrito Sola de verdad odiará a los animales? hijo en vivo en televisión? Pero en su disociación está así, muy introspectivo. Pedrito Sola no es bienvenido al evento con causa del 29 de agosto. Pues como ya lo habíamos mencionado, en los flyers se menciona, cualquier ayuda está muy bienvenida, muy bien recibida. Pues sí, lleven ropita para apoyar ahí a los animalitos, lleven un costal de croquetas, son realmente necesarias. Ellos son los que se encargan de mantener esas criaturitas, porque luego uno dice, como persona inconsciente, dice, no, hay un montón de perros callejeros y nadie hace nada. Pues ellos, aunque no lo noten, hacen esa labor de mantener a perros callejeros con un hogar, un techo, para que la gente no diga, es que son sin casa y la gente no los cuida. Ellos los cuidan y hacen mucho más trabajo del que ustedes se pueden imaginar. Apóyenlos, vayan el día del evento, generen una pequeña donación, ya sea dinero, monetaria, sí, cualquier cosa. Exactamente. Lo que sea, lo estamos esperando. Es correcto, es correcto. Pues bueno, bandita. Recuerden, váyanse suscribiendo a todas nuestras redes sociales. Son Hidalgo Radio, exactamente. YouTube, Instagram, Facebook, Twitch. ¿Qué más tenemos? TikTok. El X. También tenemos por ahí WhatsApp. Y tiene OnlyFans acá mi gordo. No, vinces con esa cosa, no el antes Twitter. Ándale ese, antes Twitter. Es que es un X, yo no tengo la culpa. Tu OnlyFans, donde salen tus patas. ¿Ustedes también tienen OnlyFans, chamacos? ¿Venden patas o qué? No, pero próximamente. No, pero Como se ve que la gana y luego no. Para gestionar gastos. Exactamente, luego es como que me quiero dedicar a eso, pero necesitamos comprar, no sé, más instrumentos. Sí, para más equipo de audio. Pues bueno, banda, los dejamos con unas últimas dos rolas. Recuerden, esto es un especial de La Forja del Metal. Estamos con los fucking abejorros. Y bandita, recuerden que el metal siempre son en sus venas. Banda, échenle con su último palomazo. La canción, yo me retiro. Voy aquí. Con mi niña que ya anda inquieta, ya quiere jugar. aquí nos siguen escuchando. ¿Qué vamos a hacer aquí? Querida audiencia, no sabemos qué vamos a tocar, pero ahora vamos a decir qué vamos a tocar. No. No. ¿Qué no viento? Aquí le dejamos el micrófono. Ensayo. Súbele. Cámara de fotos, ven aquí atentamente anónimo. ¿Tú qué pedirás? Pobre de ti. Te damos a la mañana. Visita. Ya no tocamos visita. Visita. ¿Visita? Sí. No requerimos mucho de los... No. Está lloviendo. No. Visita Visita y atentamente anónimo. Visita y atentamente anónimo. Pues Improviso. se rompió el meñique. Así, para todos ustedes, hay una bonita canción de la banda que ya dijimos que somos inspiración de Enjambre. Y dice, sí. No
conmigo. Debe rezar conmigo. Me repara cuando no conectes con tu equipo. Quiero que te vengas a vivir todos los días conmigo. Quiero que te vengas a vivir todos los días conmigo. Perdón, te he rezado conmigo. Tu visita me repara cuando no conectes con tu equipo. Quiero que te vengas a vivir todos los días conmigo. Quiero que te vengas a vivir todos los días conmigo. Quiero que te vengas a vivir todos los días conmigo. Quiero que te vengas a vivir todos los días conmigo. Quiero que te vengas a vivir todos los días conmigo. Quiero que te vengas a vivir todos los días conmigo. Quiero que te vengas a vivir todos los días conmigo. Quiero que te vengas a vivir todos los días contigo. Otra. Otra. Creo que tú quieres. Creo que tú quieres. Yeah.
Muchísimas gracias. Gracias, Solidalo. Solidalo. Nos vemos. Muchas gracias. Hasta luego. 29 de ¿qué? Agosto. De agosto. 29 de agosto. Centro de Desarrollo.